No to jedziemy. Kod 809 958. Wjedź autem. No dobra, to pewnie start trzeba nacisnąć. Bo jak mam wjechać autem, jak są drzwi zamknięte? A samochód brudny po trasie, deszcze, wyrtepy różnego rodzaju. No i tak wygląda myjnia w środku. No to co? Jazda. Do przodu. No to jestem w środku. Myjemy się. Myjemy się. Przycisk start. Czerwony jest. Dobra, jazda. Nic się nie dzieje. Program 05 w toku. Dzieje się. Jednak się dzieje. Już był najwyższy czas na mycie. Szkoda, że z drugiej strony jest zamknięte, bo bym tam podszedł pofilmować, no ale niestety drzwi są zamknięte. No tu też fotokomórka co chwila próbuje zamknąć te drzwi.
No i drzwi się otworzyły. Można wyjeżdżać. Jest zielona strzałka. Samochód czysty jak za. Liść. Skąd ten liść tutaj? Liść dębu. Wyjazd. No to koniec.